lauset jubilatio, salus honor virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Inted mo kadakwada tinailangitan na tinapay. Nadakin kwa na ti amin na naimasanana. Kumararag tayo. O Diyos nga itinakakaskas daw sa sakramento, imbatim kadakam di pakalaglaги mi ti panagtutuok mo, dawatin mi kan kaapo, nga ipay mo kada kami ti panagdaydayaw mi kada tinasantuan na misteryo ti bagikan daram, tapno maikari kami akan kanayon ti bunga ti panubot mo kada kami, sikang agbiag ken agari a Diyos, agraman ti Ama ken ti Espiritu Santo, iti agnanayon nga wantinggana. Amen. Managdaydayaw ana Diyosan, madaydayaw ni Apo Diyos, Maraydayaw ni Apo Dios. madaydayaw tinasantuan anagan na, Maraydayaw tinasantuan na madaydayaw ni So Kristo na paypayso a Diyos, kat na paypayso met a tao. Maraydayaw ni Yesu Kristo na paypayso Dios kaya paypayso mo. Madaydayaw tinagan ni Jesus, Maraydayaw tinagan ni Yesu. madaydayaw tinasantuan a puso na, Tinasantan na puso mo. madaydayaw tinapateg-unay adara na, Maraydayaw tinapateg unay adaran. madaydayaw ni Jesus iti Santissimo Sacramento iti altar, Maraydayaw ni Jesus Santissimo Sacramento ti altar. madaydayaw ti Espiritu Santo amang liwliwa, Maraydayaw ti Espiritu Santo amang liwliw. madaydayaw tinaindaklan nga ina ti Diyos ni Maria Santissima, Maraydayaw tinaindaklan ngay nati Dios ni Maria Santissima. madaydayaw tinasantuan ken ti di namulitan apan nakabukel na, Maraydayaw tinaindaklan kinti. madaydayaw tinagloryaan apan nakayuli na sa dilangit, Maraydayaw tinagloria na panakayuli na sa dilangit. madaydayaw tinagan ni Maria Virhen ken ina, Maraydayaw tinagan ni Maria Birhen ken ina. madaydayaw ni San Jose anatepel unay nga esposo na, Maraydayaw ni San Jose anatipel unay nga espuso na. madaydayaw ti Diyos kadagiti angheles ken sa santos na. Maraydayaw ni Diyos kitagiti Angeles ken sa Santos. O Sakramento na santuan, hostya na Diyosan, ayaw ken panagyaman, ken kadi agsarday,
Diana Diusan, dayaw ken panagyaman, ken kadiag sarday, ken kadiag sarday. Pagtuoy kang amin, O Maria, siraraem dito'y sakla, ang mo't ay to'y apang kablaw miken, kadinggim inana lungo. Pagtuoy kang amin, O Maria, siraraem dito'y saklang mo, kay to'y apang kablaw miken ka, denggem inana dungo. Ave Maria, O Maria, Reina ti langit ken daga, ti puso na kem kararwami, amin ken kay daton mi. Ave Maria, O Maria, Reina ti langit ken daga, ti puso na kem kararwami, amin ken kay daton mi. Ikakaasi na kami santa nga ina ti Diyos, Tapno may kari kami gidigiding karkari na po may so Kristo nga anak mo ken po ti Apo adda kuma kada kayo. sa kumami. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasan ti nasanton a misa ken panagdaydayaw tayo ti nasanton a sakramento intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Naimbaga rabi itayo amin Apo. Aldaw panagyaman tayo kenaga, ay ni Jesus Dios tayo kinayat, adungal daw pinaglabas kanya, kem day tuyen ti mangte